godang pe musungki, laho mangarongom ngolungki. Sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Luar biasa. Nah, Bapak Ibu, saudara-saudara, akhirnya Tante Bonur ini terbongkar suaranya. Suaranya yang merdu, suaranya yang indah, mangendehon ende Nanggu Malusang Angka Laut, dan lafal betul syairnya. Sopo, saudara-saudara, penonton setia di channel Palito na Metmet, perjumpaan kami Palito na Metmet dengan Inang Ompung Bonur yang juga sering dipanggilkan Tante Bonur. Hari ini, di pagi hari, hari Rabu 8 Mei 2024, kami kembali mengunjungi satu orang anggota jemaat HKBP Hutabarat Parbaju untuk kunjungan kedua kalinya. Jemaat yang kami kunjungi ini adalah seorang perempuan yang sudah tua, yang memilih tidak menikah untuk selamanya. Kini sudah berusia 80 tahun lebih. Ibu ini akrab dipanggil Ompung Bonur boru Hutabarat, atau juga sering dipanggil Tante Bonur boru Hutabarat. Setelah kita upload di channel Palito na Metmet kunjungan kami yang pertama mengunjungi Ompung Bonur ini, penonton juga ada yang tergerak hatinya untuk bagi-bagi berkat, memberikan tali asih untuk Ompung Bonur ini. Tali asih inilah yang kami sampaikan kepada Ompung Bonur bersama rekan pelayan parhalado HKBP Hutabarat Parbaju. Kami pun langsung menuju rumah Ompung Bonur tanpa memberitahu sebelumnya. Seperti terlihat pada video ini, Amang Sintua F Hutabarat dengan Amang Sintua J Sinaga langsung berinisiatif untuk membentangkan tikar sebagai tempat duduk kami yang datang berkunjung. Karena sebelumnya memang kunjungan ini tidak kami beritahukan. Inilah video penyerahan tali asih yang dikirimkan oleh penonton Palito na Metmet kepada Ompung Bonur boru Hutabarat. Alai hubege na jago ho marende hape, Tante Bonur. Na jago ho marende hape. Olo. Ah, bah, anggo apa na marende santabi amang. Olo. Belek-belek i be di. Boi do ate. Di pasak mardarang-darang. Mardarang-darang do i. Antong marende ma jo hita bah. Marende ma jo hita, unang apala belek-belek tabaen mardarang-darang. Tarboha ma, dia ma apala na niungotmu tingki margoar di angka donganmu, ale-ale ma adong dope tingki. Ai godang ale-ale. Olo. Nga marmulian. Nga marmulian sude ate. I do. Jadi di tingki marende hamuna angka harotas do manang na di papan tulis do isurathon. Molo margoar tong amang. Olo. Di papan tulis. Di papan tulis do ate. Tingki marende ndang be. Olo, tingki marende ndang be. Olo. Jadi ise ma mangajari i tingki hamu marende? Aga godang angka mangajari anak. Oh. Ai marganti-ganti do porangan. Olo. Jadi molo inang hea do manguluhon ende i? Alak hola-hola amang dang. Olo. Hola na marende do au amang. Oh, marlogu piga ma inang biasa? Ba molo adong hurang logu dua, ba tu, ba logu dua. Ba tu logu sada. Logu sada. Bantu-bantu ma adong. Oh. Tok nga ba logu sada do torus i do. Oh, i do ate. Laho mangkarophon soluki, molo Tuhan parhatasan, mandok hata na ingkon saut, sai saut do i, sai saut do i, sai saut do i. Marsogot ma angka marminggu do tongtong ari hana naek. I do. I do ari hana naek. Ari hana naek. Ari hana naek ni Tuhan Jesus. I do. Sadot hita ma naek. Asa rupa do tong ari Minggu ari hana naek, ari Jumat tong naek tu pesawat. I ma. Apalagi naek tu pesawat do. Naek tu pesawat. I do. Berarti songon ko hami tu hau ma do, ari Jumat puang. Molo na merekod do ingkon mengkel do. Horas bah ai. Masuk viral ho tu YouTube i do to. I do inang, jadi domu tu haroro nami, Adong na naeng sipasahaton paboa, hamu ma jo saotik baen hamu jo. Boi do pengantarna. Jadi, i ma, inang. Na haroro ni amang na parjolo tuson, i ma nangkin na mambaen inang, gabe sude mamboto. Jadi angka ruas ni hurianta, manangiangkon inang, di angka mue ala nung lanjut usia ni inang. Alani pe, marhite palito na metmet i, ba, tong ma, adong na ungkap roha, manang na songon dia pe haroro nami dison sian parhalado ni huria ni HKBP Parbaju, i ma naeng pasahaton tona na sian ale-ale i do. Pas ma didokkon ni amang on. Dung ro amang guru, inang guru tu bagasmuna on. Dung ke depanna tutu sude ma manonton hamu di YouTube palito na metmet i. Pas ma songon didokkon ni amang nangkin, sude mengkel, sude marlas ni roha. Dung masuk inang tu YouTube, tu palito na metmet i. Di program ni huria, na dipatupa ni hurianta, tarlumobi amang guru dison, sude do ruas ni hurianta dikunjungi. Artina na mangunjungi on, sai hira na mauas do amang on, manogu-nogu hita, asa ro tu bagas joro i. Ba, di palito na metmet i, angka na marholong ni roha, adong papunguan, adong na mangalean, godang otik na annon, inang ma annon, inang guru na mapatarushon. Ke depanna nian, inang, program ni amang, so program nami, so saluhutna. Ba, ndang tarbaen inang sahali saminggu ro tu bagas joro i. Alai sahali sabulan hita marpungu marsaor. I do pangidoan nami. Iya. Toe ma inang da, las ma roham, margogo ma. Jadi, ba, angka alani angka ungkap ni roha do i da. Ungkap ni roha do i. Alai hubege, na jago au marende hape, Tante Bonor. Na jago au marende hape. Na jago marende. Olo. Ah, bah, anggo pernah marende setiap amang. Olo. Belek-belek i be di. Boi do te. Di aha, dipasak. Mardarang-darang. Mardarang-darang do i. Antong marende ma jo hita, bah. Marende ma jo hita, unang apala belek-belek tabaen mardarang-darang. Baen ma jolo nang gumalus sanga kalau. Malus sanga kalau. Undang ali sungsung i laho mangkarophon soluki. Molo Tuhan parhatasan mandok hata na ingkon saut. Sai saut do i, sai saut do i, sai saut do i. Gabe mabiar au mangalugahon soluki. Alai Tuhanku donganki, ai tung godang pe musuki, laho mangaronghon ngoluki. Sai dao do i, sai dao do i, sian lambungki. Hatop marlojong do solukku tu labuan na sonang, na so adong be dapot hasusaan i. Tudos tusi na pardalananki mandapothon surgo i. Sipata naeng lonong do au, halugai galumbang i. Tu dia ma haporusangki, ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ah, luar biasa. Nah, Bapak Ibu saudara-saudara, akhirnya Tante Bonur ini terbongkar suaranya. Suaranya yang merdu, suaranya yang indah, mangendehon ende Nanggu Malusang Angka Laut, dan lafal betul syairnya. So pola ingkon dibereng be suratna dohot notna. Nah, siapa seperti Tante Bonur ini yang masih bisa menyanyikan satu lagu dari awal hingga akhir tuntas, Nanggu Malusang Angka Laut. Sementara Tante Bonur, Ompung Bonur ini sudah berusia lebih dari 80 tahun. Luar biasa, tanda do inang on memang na parende hian do di tonga-tonga ni huria di angka parpunguan i. Semoga dengan suara yang indah, suara yang bagus ini, itu juga adalah persiapannya untuk menyongsong masa depan yang lebih indah naung pinarade ni Debata, naung pinarade ni Tuhan i, ala marsogot ari parningotan hananaek ni Tuhanta Tuhan Jesus. Nah, nyanyian yang dinyanyikan, ende na niendehon ni inang Ompung Bonur on, i ma manggombarhon nang pardalananta di ngolu on, na songon na di atas ni laut, na solu kapal na di atas ni laut, mamolus laut na bidang, na margalumbang, ro alogo naeng mangkarophon soluk i, songon i do hape ngolu on. Sipata songon naeng harom do hita, diompashon do hita, diullushon do hita, alai Tuhanta do inna maniop hita, manogu hita sahat tu labuhan i. Antong, panjang umur inang da, sehat selalu, margogo ma. Sai tiur ma pardalananmu ari Jumat, na tu Jakarta. Ise do donganmu sian on, borhat? O, inang naposo. O, i Parbubu. I ma donganmu na sahat tu Jakarta. O. Olo. Antong pasahat ma tabe tu nasida da, tabe sian parhaladonta, tabe sian hurianta, karuasta da, asa ma tabe tu nasida. Tong tiur ma pardalananmu tu jae, tiur ma pardalananmu tu julu, horas-horas ma angka na nidapotmu disi, ai ndang na naeng tinggal disi kan, mulak gabe tuson? Mulak dope tuson? Tabo do di bona pasogit on? O, i do ate. I do ate, iya. Baiklah, Bapak Ibu Saudara-saudara, demikian kunjungan kami bersama Amang Sintua di sini untuk mengunjungi keluarga Inang Ompung Bonur, boru Hutabarat, dan Bapak Ibu Saudara-saudara yang sudah berkenan mendoakan ibu ini, terima kasih kami sampaikan. Salam kami dari Rura Silindung, dari Bona Pasogit, dari par-HKBP Hutabarat Parbaju, Resort Hutabarat, Distrik 2 Silindung, Tapanuli Utara. Horas ma inang. Selamat jalan da.